Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus, los yog kuv tsev neeg Hmoob, los yog cov niam hlob txiv ntxawm tag nrho kuv tsev neeg Hmoob. Hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia ib qho tshuaj los yog ib hauv tshuaj coj los mus pab tiv thaiv yus tsev neeg rau kuv cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb los nyob ze. Muaj qee leej tej zaum nej kuj paub paub lawm thiab muaj qee leej koj yuav tsis tau paub hlo li. Muaj qee leej koj yuav paub tab sis koj yuav paub mus rau lwm yam na yom. Ces yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj yuav los mus qhia ib hauv tshuaj, yuav coj los mus faib los yog los mus qhia rau peb tsev neeg Hmoob, tsis hais koj tus nyob deb los nyob ze. Yog li ntawd yuav coj los mus qhia rau kuv tsev neeg Hmoob hais tias thaum koj muaj kev nyuaj siab los yog muaj mob raws li no, koj yuav tau tiv thaiv li cas no na yom. Thaum peb paub lawm peb yeej paub paub tshaj plaws li, tab sis thaum peb tsis paub, nyob ntawm ko taw xwb los peb twb xa maj tsis paub no na yom. Ces yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj kuj yuav los mus qhia rau kuv cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus. Hauv tshuaj no, thaum cov laus mas yog 12 lag nyiaj na. 12 lag nyiaj yog ib choj nyiaj li ntawd na yom. Yog koj tsis muaj ib choj nyiaj koj tuag xa maj cia tuag mus li na yom. Koj nim no muaj mob npaum li cas lawv xa maj yuav tsis qhia rau koj hais li ntawd na. Ces yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj yuav muab coj los mus qhia rau kuv cov viv ncaus txhua txhua leej txhua tus uas leej twg los saib niam laus qhov nim no tshooj YouTube los yog hais tias cov lus qhia no lawm, yog li ntawd pab kom like kom share los yog tiv tam niam laus Maiv Vwj thiab. Thaum niam laus Maiv Vwj ho tso lawm lwm yam los koj thiaj yog tus pom ua ntej thiab koj thiaj li yog tus uas paub khaws coj mus tsim kho koj lub neej los yog hais tias coj mus ua nim no kev kawm nyob rau hauv koj cuab yim neej mus ib sim neej. Yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj yuav los mus qhia ib hauv tshuaj rau nej. Los ntawm hais tias hauv tshuaj no, lub no yog lub txiv plhaub laub no, lub no yog lub txiv plhaub laub. Lub txiv plhaub laub no yog hais tias cov laus thaud ib txhia paub yog tshuaj, ib txhia tsis paub, lawv yuav siv daim taws no coj mus ua xub npum los yog hais tias ua ntxhua khaub ncaws xwb. Cov laus thaud mas lawv nyiam muab lub txiv plhaub laub no coj los mus, nim no daim plhaub no no coj mus ua ntxhua khaub ncaws xwb, tab sis nws yog ib hauv tshuaj zoo cawm tau koj txoj sia no yom. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia rau koj hais tias lub txiv plhaub laub no zoo dab tsi no na. Yog leej twg los mloog los khaws cim cia rau koj lub siab los yog hais tias coj mus ua kev kawm rau koj lub neej los mus pab koj cuab yim neej. Yog koj muaj ib tug me tub los yog ib tug me nyuam los yog koj tsev neeg, yog muaj ib co tib neeg uas lawv siab phem siab tsis zoo, los yog lub plawv tsis tiaj lub siab tsis tus, yog li ntawd lawv tso qe zeb, qe ciab los yog hais tias nyuj ciab zeb ntais rau koj tsev neeg no na yom. Koj tsev neeg los yog hais tias koj raug lawm no na yom. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav qhia rau nej hais tias lub txiv plhaub laub no yog ib lub txiv uas pab tau koj cuab yim neej, los yog hais tias yuav los mus daws tau koj txoj kev nyuaj siab txoj kev muaj mob nkeeg ntawm koj mus. Thaum koj raug los ntawm hais tias muaj mob muaj nkeeg raug qe zeb los yog hais tias nyuj ciab zeb ntais lawm, koj yuav ua li cas no na yom. Thaum no yog peb tsis paub ne, peb yuav npua mob. Yog peb mus nrhiav tau tus txawj rho lawm ces peb kuj yuav dim, yog peb nrhiav tsis tau tus ntawd ne, yog li ntawd peb kuj yuav npua mob mus kom tag peb sim neej li. Ces yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia rau nej hais tias lub txiv no yog ib lub txiv uas los mus pab thiab los mus cawm tau daws rau peb txoj sia. Lub txiv no nws yog ib lub txiv plhaub laub xwb, tab sis koj yuav tsum muab, thaum koj muaj mob li ntawd lawm koj muab rab riam coj los mus tev daim tawv no tawm. Thaum tev daim tawv no tawm lawm ne, koj yuav muab ib daim ntaub dawb dawb, ib daim ntaub dawb dawb na, niam laus tsis muaj daim ntaub dawb dawb nyob no, tab sis niam laus yuav qhia rau nej tias ib daim ntaub dawb dawb coj los mus qhwv lub noob dub dub nyob rau hauv. Thaum koj los mus tev lub txiv no tawm lawm muaj ib lub noob dub dub nyob rau hauv na. Ces yog li ntawd muab lub noob dub dub hauv coj los mus qhwv rau ntawm daim ntaub dawb dawb, ces koj mam coj mus tso rau ntawm ib yav ntoo los yog dab tsi ces koj xuas rauj tsoo. Koj sib sib zog tsoo na, koj sib zog tsoo ces lub noob ntawd yuav tawg. Lub noob yuav tawg, daim uas txhais uas qhwv lub noob dawb dawb hauv nws tuab heev na. Ces koj muab daim txhais ntawd khaws tawm kom tag mus pov tseg, daim txhais uas qhwv lub noob dawb dawb hauv khaws pov tseg kom tag, cia lub noob dawb dawb nim no dim lub txhuv nyob rau hauv xwb. Koj mam muab tso rau lub khob. Thaum koj muab tso rau lub khob lawm koj mam muab dej kub kub hliv rau, muab daim ntaub dawb dawb rov qab npog rau. Koj muab npog rau li 5 nas this los yog 10 nas this, kom hais tias cov dej nws sov so xwb. Yog li ntawd koj mam li muab haus no na yom, koj muab haus, koj haus tsa hlo kom tag nrho xwb, tsa hlo kom tag nrho, txawm cov phuam los yeej tsa hlo tag nrho. Dhau ntawd lawm li 5 nas this ham 10 nas this tej ntawd, yog hais tias koj raug los ntawm qe zeb qe pias, los yog koj raug los ntawm nyuj ciab zeb ntais tiag, lawv tso pob zeb, tuaj los yog tso qe zeb tej ntawd tuaj, ib me chim tej ntawd koj yuav hnov ntaug mus los yog hais tias tsis muaj mob lawm. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj thiaj los qhia rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus uas nej khaws mus siv rau nej cuab yim neej. Hauv tshuaj no yog ib hauv tshuaj los ntawm 12 lag nyiaj, yog hais tias koj tsis muaj 12 lag nyiaj xav mas ces koj tuag mus li. Yog li ntawd kuv cov viv ncaus los yog cov niam hlob txiv ntxawm, nej nyob deb nyob ze los xij peem, vim tam sim no cov tib neeg uas lawv phem es yuav ua rau txhua leej txhua tus yeej tseem muaj, tab sis cov tib neeg yuav los mus cawm tau koj, nws tsis muaj lawm, qhia li ntawd na. Vim rau qhov lawv yuav ua rau yus, lawv yuav cawm los tsam tib neeg paub hais tias tus ua yog lawv, ces yog li ntawd lawv yuav tsis cawm koj, tab sis thaum lawv yuav ua tuaj mus yog li ntawd yuav raug. Yog li ntawd tej tug tsov qis nws yuav raug thiab. Lawv tso tuaj mus nrhiav noj xwb los tej tug tsov qis yeej xav mas raug. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj thiaj los mus qhia rau nej hais tias lub tshuaj no yog ib lub tshuaj uas los mus tiv thaiv nim no qe zeb, lawv tso qe zeb tuaj los yog qe pias tej ntawd. Ua li no, hnub no koj tsis paub hais tias thaum koj raug hom mob ntawd lawm, muaj qee leej qee tus nej yuav, thaum nej muaj mob nyob rau qhov twg los xij peem nej yuav muab lub tswb neeb los so. Tab sis niam hluas Maiv Vwj yuav qhia rau nej hais tias tsis cas pes koj muab lub tswb neeb los so, thaum koj muab lub tswb neeb los so lawm ne koj yuav pom tau hais tias daig ntawd xwb. Tab sis yog hais tias koj mob mob sab tes los yog sab taw qhov twg xij peem, tsis cas pes koj yuav muab lub tswb neeb los so, vim lub tswb neeb no thaum mob mob lawm dab tsi yeej nplaum tag nrho. Yog hais tias koj xav kom paub tseeb thiab koj xav kom paub zoo tshaj plaws hais tias yog hom ntawd lawm tiag tiag, es yuav siv lub tshuaj no, yuav tsum muab los ntawm peb lub kua txob nyoos. Peb lub kua txob nyoos no yog cov ntsuab ntsuab, peb lub ntsis kua txob yog cov nim no ntsuab ntsuab ib yam nkaus thiab, cov ntsis kua txob ntsuab los yog peb lub kua txob ntsuab, coj los tsoo tsoo tsuag tsuag, coj los npuab kiag rau qhov mob mob ntawd. Koj mloog li ib ob nas this xwb, koj hnov qhov mob ntawd ntsim ntsim tab sis nws ho tsis mob lawm, nws ho mus mob rau lwm qhov. Tab sis thaum koj muab lub ntsis kua txob thiab cov kua txob ntawd los qhwv nws yuav ntsim ntsim nawb. Tab sis thaum koj muab npuab kiag rau ib pliag li ob peb nas this lawm, qhov mob ntawd nws tsis mob, nws txav kiag mus rau lwm qhov mob lwm qhov tuaj. Tab sis tsuas yog koj qhov mob ntawd ntsim ntsim ces koj paub hais tias nws txav mus rau lwm qhov mob lawm, ces yog hom ntawd xwb. Thaum yog hom ntawd lawm koj yuav tau los mus siv qhov tshuaj no thiaj yuav pab tau rau koj tiv thaiv koj los yog hais tias ntiab tej kev phem ntawd tawm mus. Ces tsis cas pes koj yuav muab lub tswb neeb los yog lub nyiaj so. Cov laus pheej muab lub tswb neeb thiab lub nyiaj so, tab sis thaum koj mob mob heev heev ntxhia los yog lwm lwm yam xwb lub tswb neeb yeej xav mas nplaum ib yam nkaus thiab. Tab sis qhov kom koj paub tseeb hais tias thaum kuv muab peb lub ntsis kua txob thiab peb lub kua txob ntsuab ntawd tsoo qhwv kiag rau lawm es nws yeej ntsim ntsim tag zog, tab sis qhov mob hauv nws yeej tseem mob tag zog ces nws tsis yog na. Nws tseem mob tag zog ces nws tsis yog. Thaum kuv muab coj los qhwv kiag li ib ob nas this lawm tab sis qhov mob nws mus mob rau lwm thaj chaw lawm, tab sis qhov ntsim nws tseem ntsim ntsim li qub, tab sis qhov mob nws yeej mus mob rau lwm thaj chaw lawm, nws txav mus rau lwm thaj chaw ces yog hom ntawd. Ces koj mam li muab lub tshuaj no coj los tsoo haus, los yog hais tias coj los ua li niam laus Maiv Vwj hais qhia rau nej ntawd haus, ces nws yuav los mus ntiab tau cov qe zeb los yog hais tias nim no nyuj ciab zeb ntais ntawd tawm mus. Ho yog hais tias pob txha npaum los yog lawv tso tooj tso hlau los yog lwm lwm yam no yuav tsis laib na. Tab sis yog hais tias nws mob mob los ntawm lawv tso qe zeb tuaj los yog hais tias nyuj ciab zeb ntais tej ntawd laib kawg. Ces yog li ntawd tus tshuaj no yog tus tshuaj 12 lag nyiaj los ntawm niam hluas Maiv Vwj txiv. Thaum nws leej txiv los yog niam hluas Maiv Vwj txiv tsis tau tag lub neej txoj sia nws yeej siv los mus pab cov tib neeg zoo li no lawm ib sim neej. Tab sis nim no nws ho tsis muaj lub neej txoj sia lawm. Ces yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj lawv los twb los laus lawm thiab, yog li ntawd yuav tsis muab pam rau nej qhia rau nej txhua leej txhua tus los tam sim no muaj cov tib neeg lawv phem phem tab sis tsis muaj cov tib neeg lawv los mus daws tau. Ces yog li ntawd hnub no niam laus Maiv Vwj yuav los mus qhia rau nej, es muab rau nej kom nej ho muab khaws cim cia rau nej lub neej es coj los mus siv rau nej cuab yim neej los yog siv rau nej tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv mus lawm yav tom ntej. Ces yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj los qhia li no rau nej xwb es yog muaj leej twg ho muaj mob li no los ho siv mus, ho yog leej twg ho tias ub tsis nkag siab xav paub ntau dua no no los xav maj sau ntawv comment niam laus tau ib yam nkaus na. Sau ntawv rau niam laus tau ib yam nkaus. Leej twg los pom qhov live no lawm los yog hais tias qhov tshooj YouTube no, no thov pab koj like koj share thiab pab tiv tas niam laus Maiv Vwj mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los saib niam laus Maiv Vwj cov lus qhia thaum pib mus txog thaum xaus. Ua tsaug ntau ntau rau nej os.